Awe nos ta atendé ku nesesidat di un pais, nesesidat informátiko. Sí, nos tur tin ku kome tur dia un bon desayuno i pa despues dal un bon kuminda, un tayó di kuminda kayente. Normal, paso nos kurpa mester nutriente pa nos por tin energia tur dia. Pero kome ta un i guli ta un. Pa nos por guli bon tin mas di 40 múskulo ku tin ku traha optimal, kual ta zòrg pa e spier di bo stròt den bo boka, bo lenga, lep, bo kak, slokdarm, spiernan ku ta perkurá pa bo guli e kuminda den un forma smooth. Pero tin algu ta pasa ora e kuminda no bai smooth, bo ta pega ku kuminda. Awe mi kier a tòch e tópiko aki, pasa robes. Paso. Sintá ku un hende di edat na mesa i wak e ta pasa robes tur dia ta indikashon di problema ku spier, osea spiernan ta bira swak i aki tambe ta bin e término e ta babia, disfagie. Disfagie, e spiernan ta bira slap. Esaki ta kousa ku guli i kou ta bira mas difísil, bo ta pega ku kuminda, bebida i skupi. Personanan ku malesa di spier, bijvoorbeeld Parkinson, òf un persona ku a haña un CVA, lo por pasa den e problema di disfagie. Sí, tin biaha hende grandinan ta haña nan mes ku problema di kou i guli i hopi biaha e pasamentu robes ki por kousa Mas problema pa e persona. Awor mi ke punta, kon nos por rekonosé hendenan ku lo por kuminsá eksperensiá esaki ku miembro di famia? E ta warda kuminda den su kouchi, baba ta sali di su boka, kuminda ta keda hopi biaha atras den su boka, e volum di su stèm ta baha, e tin miedu pa kome i te asta guli. Efekto dje esaki ta e persona ta kuminsá baha peso, E ta perde vitamina, su kurpo ta bai atras, bo ta bai wak ke e ta bira mas flako, e lo ta bai dor di miedu, dor di pega hopi ku kuminda of awa of dor di ke ta su boka semper ta yen di skupi, e tambe e lo ta bai kuminsá isolá, no ta sali, ta keda paden den kas. Sí, i kiko por hasi den kaso asina ora bo ripará ku e persona no ta guli bon? E bo lo por dun'é kuminda den porshonnan chikito, un pan por ehèmpel bo ta kita e kaska, kòrt'é den kòrt'é i dun'é ku ku belègnan ku bo ta smer, por ehèmpel jam, bo ta laga su laga e kou tiki tiki, lento, no papia tusendor. Sí, aki mi kier a puntra kiko ta ideanan ku por tin pa duna nan di kome ku ta mas fásil. Bo lo mester duna nan kuminda machiká, kuminda mulá, hasi krema, batata machiká, tur eseinan ku por tòg alimentá un persona. I kon ta para ku e líkido? Kon esaki ta bai? Sí, tin un puiro speshal ku lo bo por hinka den e bebidanan. Bebida bo ta dun'el bebida mas diki ku por ehèmpel bo ta Kumpra un puiro, bo ta hink'é den e bebida i asina e persona por sigui bebe su kofi, tur su kosnan ke ta gusta. Awo, kiko ta un e vershon ekstremo di esaki? Personanan ku ta stòp di kome i guli na e ekstremo nan lo por yega di haya un pechzonde na unda e por haya su nutrientenan via di un via di un tubo den su stoma. E pregunta, peligernan di esaki ta? E peligronan di desfagí Kuminda òf líkido por drenta den bo pulmonnan, e persona ta haya bo ta haya pulmonia, e malnutrishon i deshidratashon. Ok, sí, den kasonan alarmante, ki ora ta momento ku lo bo bisa aki mester yama dòkter? Ki ora lo ta bon pa bo yama un dòkter ta ora ku bo ripará ku e persona ta kuminsá tosa asina hopi ku no logra saka e kuminda for di su garganta. Despues di un par di dia bo wak ke ke el a bira malo, el a haya keintura, esaki ke men ku probablemente tin resto di kuminda den su pulmonnan, òf ora ku e persona ke a kuminsá pèrdè hopi peso, tambe lo ta bon pa bai un dòkter. Disfagie, sí. Ta Tamara, verpleegkundige ku hopi aña di eksperensia den área. Interesante tópiko, kuido médiko i pasa robes. Slikfunctiestoornis. Cool FM 989 Download Radio Show Gerald Bislick. Keda ku nos. Aki mes. Pa mas.